Ginger Snap, Orangutan, Ginger Pubes, Judasel, Rusty, Mary Lovegreen. Mae llawer o bobl gwallt coch wedi gorfod diodda cannoedd o jokes amdano lliw gwalltau nhw. Tymer tymer, drewyn y glaw, diolch i nain am hwnna, dim enaid, heb sôn amdano croen gwelw ar brychni haul. Yn ddiweddar, mae bod yn sinsir wedi dod yn rhywbeth cool. Allan gyda'r sinsirophobia a mewn gyda Hug a Ginger Day, 22 o Ionawr, ffindiwch fi. Mae yna ddegau o gwmnïau wedi cael eu sefydlu ar gefn coolness bod yn sinsir, fel y Red Hot 100 sy'n cyhoeddi llyfrau a calendars o ddynion sinsir hanner noeth. Checiwch nhw allan ar Instagram ac ella welwch chi wyneb gyfarwydd. Ond be amdan yn y gorffennol? Yn yr ysgol uwchradd, o'na wastad Gwenno Ginge, Beth Ginge, Llyr Ginge. O'n i'm yn Ifan Ginge chwaith. Be oedd yn ffug enw un yn yr ysgol? O ia, cwiar. Fodd bynnag, dyma chydig o ffeithiau am bobl gwallt coch. Dim ond 2% o'r boblogaeth sydd efo gwallt coch, a dim ond 1% sydd efo gwallt coch a llygada glas, sy'n golygu bod nhw'n brinach na four-leaf clovers. Oh, tydan ni'n special. Mae yna ddegau astudiaethau wedi profi bod bobl gwallt coch llawer mwy sensitif i newid mewn tymheredd, sy'n golygu bod ni'n llosgi'n hawdd a pam bod gan rhan fwyaf ohonon ni frychni haul. Eiliadau yn yr haul a dwi'n troi'n dôn lyfli o sgarlad. Mae'n cymryd 20% mwy o anesthetic i roi bobl gwallt coch i gysgu. Dy'r un peth ddim yn wir am Prosecco. Yn yr oes Rhufeinig, oedd pobl gwallt coch yn cael llawer mwy o barch na bawb arall, ac oedd caethweision gwallt coch yn werth llawer mwy o arian. Mae'r un peth yn wir heddiw 'ma. Dwi werth tri diod mwy na fy ffrindiau. Felly, be mae hyn i gyd yn olygu? Mae pobl gwallt coch yn wahanol, ond dim mwy gwahanol na neb arall ar y byd 'ma. Ugh, er hynny, Prince Harry, Rebecca Brooks, Ed Sheeran, dydy pawb gwallt coch ddim rili gwerth eich amser chi. Ond ar y cyfan, da ni'n lyfli, felly parchwch y ginge.